Sal kaham jotono, nwng joto naiwi tongnai takhuk bukhuk songno chini channel o hahai lang sokphio. Hwnkhe ani yago tini twma anaroso bwthai tongo. Hwnkhe anaroso bwthaino chwng bahai khe jero chani bangwi hatiwi narwkma bono ang tini phunuknai nirokni bwskango. Baksa ba sungwi narwgwi chai phano tongna, haphano baksa hwnkhe sungwi narwkya, chajakya, omo hairok je season no ma chamani aswkno omo hairok tongo. Hwnkhe juda mwkhwini achar khlaimani bai anaroso bwthaino achar khlaimani hwnkhe no kisa phero. Juda mwkhwino achar khlaiyani hwnkhe chwng sung rwrwk, khwi rwrwk hai wngwi thango, hwnkhe chini rok kwbangma rwo. Hwnkhe anaroso bwthaino achar khlaini hwnkhe chini kolsano roni nangya, oro song kisa ma ronai, moso ronai hwnkhe romano janija je gothokjak twi khe sungwi tikhlaini phoro asta jira rok yogwi ronai hwnkhe romano. Ang tini achar khlaimani hwnkhe no jira rok roliya, ani chwrai jira rok chamaya, bo warja, chaphuru rok warja khe doro wngjago hino roliya khe khaisinai. Song kisa, moso kisa rowini ani chwrai je thokjak twi khe khlaisinai. Hwnkhe nirok nogo janija khlai phuru hwnkhe jira rok ronai hwnkhe roi khaimano, mungsa kok kwrwi. Anaroso mwkhwi sungani phoro hwnkhe gas rok bai le sungyai tongmani no chao. Twmani hwnmale anaroso no sung rwrwk, bwtwi phai rwrwk, boni bwtwi ongkhanai. Hwnkhe o bwtwi ongkhamani no hahai rang rok phiwi sungwi si je tongrok masa karai o hor kisa khe swkang tongrogwi boni pore hahai hoki bai je tongrok masa tongrogwi kaham khe twlwk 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 khe kolwi karai o khapraya jat, swrapya jat khe ma tongronai. Haini bangwi no thapa o bol buphang bai sungmani bono kaham. Anaroso achar sung narwk thani o hwnkhe chini rok roya yogo, omono bai baisa chaphio, twma khe bol buphang bai ma sungnai, bol buphang kisa hanai juda mwkhwi no sungmani sai. Karai o kaham khe hoki bai hoki nor nor khe tongrogwi khapraya khe je sungmani sungbai paile hai khe satung kaham o phwrawi bono sisi botol rogo dawi khrap khe narwk mano hai khe nwng bosor kwrwngwi bosorni bosor khe phano narwgwi chamo oro vinegar rok rowani nangya, vinegar rok rwla hai khe kisa taste alka boni thokmani kisa juda hai wngwi thango. Hwnkhe vinegar rok roya kheno satung kaham o phwrawi narwk hai khe waisa bai satung kaham ma rwya hwnkhe haya wngya drok khe phwrawi hahai satung kaham phwrang khe teisa kaham khe phwrai narwk mago. Hwnkhe hai kheno kwdwk khe narwgwi chamano. Anaroso bwthai 11 khan helemani swkang swkang rosongwi sungdro sungdro phuru hwnkhe bwtwi, aphani kwbang khe bwtwi ongkhago, hwnkhe aphuru hwnkhe hor bo kisa kwbang khe roi tongmago. Tabok hwnkhe no o bwtwi je ongkhamani bo bwtwi hahai rai thang phinaha. Hwnkhe tak hwnkhe twlwk twlwk khe kol kubui ma tongnai haya hwnkhe swrapnai daiti khasrai painai. Hwnkhe tak hwnkhe hor le kisa khe kongsa khe rojak hwnkhe jero hwnkhe o hor kongsa khe tak buphang bogwi tongmani no sano norwi hoki kaisa bai je tongrok masak bwtwi karaini swrapya khe kok kolwi tongroi ma tongnai. Da mwkhwino achar sungmani hai oro bo jira rok ronai hwnkhe romao, jira kwthwng asta yogwi nawi rok phano romao, asta yogwi kisa gura rok khaiwi romao. Ang kheno jira rok roliya, moso kisa, song kisa roi rwlaha, moso rok kisa riya khe chani muchung khe moso rok kisa kwbang khe rowi, jira rok rowi sungna mang. Chini video no chajagwi tongna hai khe chini channel no je share khaima sak kwbang kwbang khe khlai baijadi, like rok robaidi, subscribe rok khaibaidi, tei comment rok bo khlaibaidi. Khai sungwi nai, chawi thokjak na hwnkhe bahai bo chajak de chajak ya de. Agi rogo sungwi amo hai khe narwgwi chajak de ba tabuk de first time chini channel nugwi sungwi chani nai tong omo hai kok rok bo chwngno comment khlai chwng bai share khlai mano. Tini ni anaroso achar khlaimani video no yaphangni simi paithak jora kwrwngwi khalogwi chini channel no nai tongmani bagwi ahaino jotono kha kaham yaphao.